Dziko la Malawi mogwirizana ndi maiko onse lero akukumbukira tsiku lothana ndi mchitidwe wa katangale pamutu oti kulimbikitsa ulemu wa umunthu pothana ndi katangale. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah ndiomwe anatsogolera mwambo wokumbukira tsikuli ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Nduna yoona za malamulo a Charles Muhango komanso mlembi wa boma a Justin Saidi nawo anali nawo pa mwambowu. Mutu wa pa dziko lonse ukulimbikitsa achinyamata kutenga gawo pa ntchito yothana ndi katangale. Ogwirizira udindo wamkulu wa nthambi ya ACP Gabriel Chembezi wati katangale sakukhudza kusamala chuma kokha koma kuteteza ulemu wa anthu. Ntchito yotapa magetsi kuchoka mdziko la Mozambique kufika mdziko muno ifika kumapeto mwezi wa February chaka chammawa. Ntchito iyi ikadzatha dziko la Malawi lizaonjezera mphamvu za magetsi zokwana 50 megawatts kuchiwerengero cha mphamvu za magetsi mdziko muno. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchitoyi ikulumikizanitsa nthambo za magetsi zochokera mdziko la Mozambique kufika mdziko muno kuchititsa kuti maiko awiriwa azigulitsana magetsi. Nduna ya zamphamvu Mai Jean Matanga yati kuonjezera mphamvu za magetsi ndi 50 megawatts kuzachepetsa vuto la kuzimazima kwa magetsi zomwe zidzatukulenso ntchito za chuma mdziko muno. Changana chathu nchoti project imene itheka mafika February ikubwerayi kuti no magetsi amene aphikidwa kuno 50 megawatts tiphatikize magetsi athu ipite pa grid pathu. Ndipo ndaonera amene tazungulira ndikuona kuti zimezo zitheka chifukwa mbali yayikulu yachitika kale kwatsako ndikochepa kwambiri kuthekaso tikafika mwina kumapeto kwa chaka chinocho. Ndende lokhutira kuti ntchito ayenda bwino kwambiri tangotsala pang'ono ndithu kuti timalizitse. Kumafika February magetsi akhala akutani akutikuphatiriza magetsi athu munga mwa plan yathu. Ndunayi inatinso anthu asade nkhawa kuti dziko lino lizidzagwiritsa ntchito ndalama pogula magetsiwa. Kuti tili ndi ma industries osiyanasiyana nkhani za ntchito zosiyanasiyana ngati za migodi, kaya za ulimi, kaya za chipatala, kaya za mafactory kuti ziyende zimadalira magetsi. Ndiyeno boma ali ndi chinthu chachikulu kwambiri kuti ino nkhani ya magetsi ikhale nkhani yonena kuti no ndiyokwanira. Chifukwa kuti ngati mafactory ayende kaya nkhani ya migodi kuti iyende kudalira magetsi. Ndiye chinthu chawo chachikulu kwambiri kuna kuti no magetsi atheke ndithu. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la Eskom Asinos Mariano akupereka chithunzithunzi cha ntchitoyi pofika pano. Mbali ya ku Malawi tili almost 99%. Malaini onse takunga, matawa zonse tamanga, komanso substation athu taiwonjezera mphamvu. Akwanza athu aku Mozambique line akumanga angosala ndi matawa awiri amene akudutsa Zambezi River mu mtunda okwanira 1.8 km. Matambo substation nawonso amaliza. So mukayona ntchito ndithu ili kumapeto ndiye kuti nthawi ya February metu kuyiganizira kuti titha kupanga kutenga magetsi amene wa 50 mega kuchoka ku Mozambique zitheka ndithu. Dziko la Malawi lizakhala latsopano pokwaniritsa ntchito yolumikizanisa komanso kutapa magetsi kuchokera dziko lina zomwe mgwirizano wa maiko a SADC ukulimbikitsa. Chisomo break, MBC Balaka. Boma lati ndilodzipereka kuthandiza kampani zopanga mphamvu za magetsi zomwe sizaboma pozindikira ntchito yotamandika yomwe zimagwira kuchepetsa vuto la kuthimathima kwa magetsi. Olemba nkhani wathu Austin Kachipeya wabwera kuzatifotokozera za nkhani takulandira Austin. Mwina koyambirira tinganene kuti companies mwina zikugwira ntchito motani kuno ku Malawi komanso mwina ina kuzokhala ndi kuti companies za private zopanga magetsi kuno ziliko zoti sizaboma. Inde companies zimene zopanga magetsi ziliko mukumbukira mbuyo mo tinali ndi bungwe lijamati Millennium Challenge Compact itabwera kuno ku Malawi inabweretsa kuti pakhale kukonzanso mwazina ntchito za magetsi. Ndiye panapereka malamulo kuti bungwe la Eskom litapata apart from Eskom ukhoza kukhala company ena amenenso azipanga magetsi kuthandizira boma kapenanso Eskom. Ndiye zinachitika kuti Eskom ija imagula kwa companies zimene zozo. Ndiye kuno ku Malawi tindi Mulanje Hydro Limited komanso tindi JCM kusalima. Ndiye nduna yoona za magetsi inakayendera
kumulanjeko kukaona kuti kodi akuchita chani kukhuta ntchito imene akugwira mamakanso pothandizira kuti Malawi muno tizikhale magetsi okwanira kuti magetsi asamathime ndi mwina kuchoka pamene popo makampani amene wawa akamagwira ntchito zawo akumana ndi mavuto otani mwina kupatula Eskom kwati kamba za makampani amene si aboma. Kampani zimene zitu zikuma ndi mavuto osiyanasiyana monga ku nkhalango kunungika kwa nkhalango zathandiza kuti mavuto ena achititse kuti asamapange magetsi okwanira komanso kuchepa kwa ndalama zakunja mudziwa kuti pamakhalanso zipangizo zina zimene amene kuti agule kunja kwa dziko lino ndi ngati alibe ndalama zokwanira zogulira zipangizo zimene zozo zikupangisa kuti asakhale ndi chani ndi zipangizo zoyenerera komanso mene nduna inayendera anatsimikizira kuti ayika mfundo zina ndi zina zoti ndalama zakunja zipezeke zathandizirenso mamakanso bungwe lijaso la Ijenko Eskom nawonso akumana ndi mavuto ofanana amene akuvutika kuti mwina apeze zipangizo zothandizira kuti athe kupanga magetsi okwanira. Chabwino tathokoza kwambiri. Nziko amene ndi olema nkhani wathu Austin Kachipeya kutipatsira nkhani imene yakhuza makampani amene akupanga magetsi koma makampani ake amene si aboma. Popitirani nkhani zimenezi ogwirizira udindo wamkulu wa nyumba yofalitsa nkhani ya Malawi Broadcasting Corporation MBC Moses Chioni ati boma lionetsetsa kuti makamaka nyumbayi ikugwira ntchito zake mokomera Amalawi. Iwo amayankhula izi pamene anthu za European Union Election Observer Mission zinakumana ndi akuluakulu a MBC mu mzinda wa Blantyre ndi kupereka ripoti lomwe nyumbayi inagwirira ntchito pa nthawi yokopa anthu komanso nthawi yachisankho. Olema nkhani wathu Rome Umali anayankhula ndi Achioni motere. Iwo anabweradi EU ambassador ndi timu yomwe inapanga observe zisankho mene zinaendera za 2025. Iwo amangofuna azanguti uza kuti ripoti lao la mene iwo anaonera zisankho kuti zaendera bwanji makamaka kumbali ya coverage ya MBC. So amanguza tuunikira mene mwina sitinachite bwino andi kuti pita chisogolo tikhoza kupanga bwanji kuyesesa kuti MBC ikakhale yokomera Amalawi onse. Mwachidule mu report imene anafotokoza mazotani? Anafotokoza mene MBC imapangira cover anthu amene amayimira pa chisankho andi kumbali yomwe sinachite bwino. So iwo fotokozeramonso njira ondondomeke zomwe iwo akuona kuti zikhoza kuthandiza kuti kupita chitsogolo MBC ikhoza kukhala kupanga bwanji kuti MBC ikakhale kukomera Amalawi onse. Izi ndi zonse zomweso boma lapanopa likufuna lomwe latipasa mphamvu kuna kuti tesese kuti MBC ioneke yosintha kuti ikakhale yokomera Amalawi onse. Nyumba zowulutsa mawu azilangiza kuti zizigwira ntchito mwaukadaulo kuti zithandize pa chitukuko cha dziko lino. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Shadrack na Malomba yanena izi pomwe inachita zokambirana ndi akuluakulu oyimira nyumba zowulutsa mawu komanso oyankhulira maofesi za boma a mchigawo chapakati. Zambiri mulipoti ili la Chinsisi Moyo. Zokambiranazi zinabweretsa pamodzi akuluakulu a nyumba zowulutsa mawu a mchigawo chapakati pofuna kudziwa mavuto omwe nyumbazi zimakumana nawo komanso njira zochepetsera mavutowa. Omwe anatenga mbaliwa mwazina afotokoza zina zovuta kuphatikizapo kusowa kwa thandizo la ndalama ndi mavuto amayendedwe. Poyankhapo nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba inalonjeza kuti lichita chotheka kuchepetsa mavutowa. Ndipo apa mpomwe anapereka njinga za moto kwa nyumbazi kudzera ku bungwe la Makra zomwe azigawe mnyumba zofalitsa nkhani za maderazi ndi cholinga chochepetsa mavuto amayendedwe. Ndunayi inalunjikanso kwambiri pakufunika kufalitsa nkhani mwaukadaulo zomwe anati ndi msanamira ya chitukuko. Timalimbikitsa kuti inuyo kuti dziko lino lisinthe ndi inuyo zimene mungalembe nzomanga kapena zomasula. Mukalemba molakwika anthu sabwera Malawi muno kutithandizira. Mukalemba molakwika anthu agwa mphwayi
satenga nawo mbali pa chitukuko male momwe nditi kamatero tizingokhalira boma nkhala pamodzimodzi koma maiko anzathu adachita bwino ifenso titha kuchita bwino. Mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la MACRA Amphatso Phiri anati nyumba zowulutsa mawu ndi zofunika kwambiri ndipo bungweli ndi lodzipereka kuonetsetsa kuti akugwira ntchito popanda zovuta zilizonse. Timafunitsitsa kuti ukhale mpata ukuthi minister as well as ministry athe kukhala ndi mwayi umene omva kuchokera kwa ine yake ma broadcasters kuti zabwino zomwe zikuyenda ndiziti zovuta zomwe zikutsamwitsa ndiziti ndikuti so tithe kukambirana kuti kupita chitsogolo tithogwira bwino ntchito limodzi bwanji kuti tipitise patsogolo a sector ya broadcasting. Mmodzi mwa omwe anatenga mbali pa zokambiranazi a Jones Banda wochoka ku Kasungu Community Radio ayamikira boma kamba kopereka njinga zomwe ati zichepetsa mavuto amayendedwe. Ichi ndi chiyambi chabwino kwambiri kuti anayitanitsa kuti mwina ma community media houses tikhale nawo pansi tifotokozerane mavuto zimene tikumana nazo komanso njira zimene tingapititsa patsogolo nkhani za utolankhani muno Malawi especially kuma communities kumene tikukhala. So I think ndi chinthu chabwino kwambiri takondwa kwambiri tikukondwanso kuti atigawira njinga ya moto imene ikatithandizire kwambiri kugwira ntchito kunjako. Ndunayi inachitanso zokambirana ndi oyankhulira ofisi zaboma ochoka m'maboma osiyanasiyana omwenso anapereka mavuto omwe amakumana nawo. Ndunayi ikuchita zokambiranazi ndi akuluakulu a nyumba zofalitsa nkhanizi komanso nthambi zina ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ukadaulo wolemba ndi kufalitsa nkhani komanso mauthenga osiyanasiyana. Chinsisi Moyo, MBC Dowa. Nkhani imeneyo tafika kumtsiriziro kwa nkhani zathu masana ano. Munali ndine Amin Musa, ndikufunirani zabwino zonse zikomo kwambiri.